Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddefnyddio'r rheol sain ar gyfer darganfod hydoedd ochrau mewn triongl. Felly, gadewch i ni ystyried yr enghraifft yma, sy'n gofyn iddyn ni gyfrifo hyd yr ochr x, ble mae x yn ffurfio'r rhan o'r triongl ABC dyn ni weld ar y sgrin yn awr. Na, dyn ni'n gwybod ar gyfer y triongl yma maint yr ongl A fawr, 64 gradd, maint yr ongl B fawr, 57 gradd, a hefyd y hyd yr ochr yma sydd yn mynd rhwng B fawr a C fawr, 8.2 cm. Na, gan fy mod i'n gwybod maint dwy o onglau y triongl, a hefyd hyd un o'r ochrau, dwi'n gwybod fy mod i'n gorfod defnyddio y rheol sain ar gyfer darganfod hyd yr ochr X. Ac felly, y cam gyntaf yn y cwestiwn yma yw i ysgrifennu y rheol sain allan ar fersiwn ar gyfer darganfod ochrau. Felly A fach dros sain A fawr yn hafel i B fach dros sain B fawr yn hafel i ec fach dros sain ec fawr. A mae'r fersiwn yma o'r fformula yn cael ei reid ar dudalen 2 papur arholiad tygau. Nawr, y llythrenna mawr A, B, ec fawr, mae hynna'n cael ei marcio iddyn ni yn y triongl, ond beth yw'r llythrenna bach A, B ac ec fach? Wel, yr hein ydy'r ochrau sydd gyferbyn yr ongla sydd yn cael ei reid. Felly mae'r ongl A fawr yn pwyntio at yr ochr A fach, mae'r ongl B fawr yn pwyntio at yr ochr B fach, ac mae'r ongl ec fawr yn pwyntio at yr ochr ec fach. Nawr nesaf, gadewch i ni ystyried beth ydy'n wybod amdano'r llythrennau yma, a beth ydy'n angen ffeindio, ac efallai beth ydy'n ni ddim yn wybod hefyd. Nawr y llythren A yn gyntaf, dwi'n gwybod maint yr ongl A fawr, 64 gradd. Dwi hefyd yn gwybod maint yr ochr A fach, 8.2 cm. Llythrenn B, dwi'n gwybod maint B fawr, 57 gradd. Dwi eisiau ffeindio maint B fach, mae hwnna'n cael ei alw'n X. So mark question yn fan hyn. C, dwi'n gwybod dim byd amdan C. Dwi'n gwybod C fawr, yr ongl. Dwi'n gwybod C fach, yr ochr. Ac felly, efallai, gyda'i groesi y ffracsiwn mae ffwrdd o'r fformula, oherwydd dwi ddim yn gwybod eto dim byd amdan ec fawr neu ec fach. Cam nesaf felly yw i amnewid i fewn i'r ddau ffracsiwn sydd ar ôl unrhyw wybodaeth dwi'n gwybod o'r cwestiwn. A fach yn gyntaf, dwi'n gwybod bod hwnna'n 8.2 cm, felly na'i gychwyn efo 8.2 ar ben y ffracsiwn gyntaf. Gwylod y ffracsiwn gyntaf, sain A fawr, mi dod yn sain 64 gradd. Mae hwnna wedyn yn mynd i fod yn hafel i B fach, wel dyna dwi eisiau ffeindio, dwi'n galw hwnna'n X, mae hwnna wedi bod dros sain B fawr sydd yn sain 57 gradd. Na, mae hwn yn awr yn hafaliad dwi'n gallu i ddatrys, dwi'n liosi bob ochr o'r hafaliad efo sain 57 gradd. Neith hynna gael yr effaith o gael gwared o'r sain 57 gradd o'r ochr y dde. Ac felly, os wnei gychwyn efo'r ffracsiwn ar ochr chwith, 8.2 dros sain 64 gradd, a lliosi hwnnw hefo'r sain 57 gradd, dyna sut dwi'n mynd i ffeindio maint yr ochr X. Ac felly, os wnei estyn y cyfrifiannau allan i gyfrifo hwn yn awr, os wnei deipio mewn y gyntaf y ffracsiwn 8.2 dros sain 64 a cael y cronfach i ffwrdd ar gyfer sain 64, symud y draws, ac yna lliosi efo sain 57, eto cael eu cronfach i ffwrdd. Mae hwnnw'n rhaid yr ateb yn llawn iddo fi, 7.65147 ac yn y blaen. Os na i ddewis talgrynu i ddailedegol, 7.65 fydd yr ateb. Yr uned, nôl y cwestiwn yw centimetr, a fel dwi'n dweud, dwi wedi talgrynu hwnna yn gywir i ddailedegol. Un enghraifft arall, cyn gorff yn y fideo, enghraifft tebyg iawn. Eto yn gofyn iddyn ni gyfrifo hyd yr ochr X yn y triongl yma. Ar gyfer y triongl yma, eto, dwi'n gwybod maint dwy o'r ongla ac un o'r ochrau, ac felly i ffeindio hyd X, dwi'n gwybod bod fi angen defnyddio yr rheol sain ar gyfer darganfod hydoedd. Felly eto, cychwyn drwy sgwennu lawr y fformula, sydd efo'r llythrennau bach ar y top, llythrennau mawr ar y gwylod. Be dwi'n wybod ar gyfer y triongl yma? Wel, yr ongla dwi wedi gael yn hyn ydy'r ongla A fawr,
a curve awr. Felly mae dicio af awr a curve awr. Dwi'n gwybod hyd yr ochr a fach fan hyn, gyferbyn yr ongl a fawr. A dwi eisiau ffeindio y hyd yr ochr by fach. Nawr, yn edrych ar y wybodaeth yn ni wedi cael a beth ni eisiau ffeindio, mae'n edrych yn debyg ein bod ni'n sownd efo'n hyn. Nawr, er fy mod i'n gwybod pob dim am a fach ac a fawr, dwi'n mond yn gwybod un peth am by, wel, ni eisiau ffeindio un peth amdan by, a dwi'n mond yn gwybod un peth amdan cy fawr. Felly, mae'n edrych yn debyg ein bod ni'n sownd efo'n hyn, ond, i fynd ymlaen, dyma fo yr beth sy'n rhaid i gofio. Mewn unrhyw driongl lle dyn ni'n cael dwy o'r ongla, mi wedyn ni wastad ffeindio maint y trydedd ongl. Oherwydd, cofiwch, mae cyfanswm ongl mewn triongl yn 180. Ac felly fan hyn, os dwi'n cychwyn hefo y 180, ac yn tynnu ffwrdd y ddwy ongl arall, 64 a 59, fyddai weithiau allan y trydedd ongl, sydd yn dod yn 57 gradd. Ac felly, yn ôl yn yr ffracsiwn yma fan hyn yn awr, dwi nawr yn gwybod maint ongl by fawr ac mi fyddai mynd ymlaen fyddai ddefnyddio y ddau ffracsiwn yma i ffeindio maint yr ochr x neu hyd yr ochr x ac a dweud y gwir, os yw'n cymharu'r cwestiwn yn y top hefo'r cwestiwn yn y gwylod, yr un ydy'r cwestiwn yn awr, maint ongl by fawr ydy 57 gradd, hyd ochr a fach ydy 8.2 a maint ongl a fawr ydy 64 gradd. Ac felly, fyddai'n ffeindio eto yn y cwestiwn yma fod x yn 7.65 centimetr i ddaelodegol. Cyfle nawr ydych chi'n ei cynnig ar y math yma gwestiwn. Estynwch gyfrifiannau allan darn o bapur i drio ffeindio y hyd yr ochrau x ar gyfer y triongl sydd yn nawr ar y sgrin. Unwaith ydych chi'n ei cynnig arni hi, cymharwch eich ateb chi wedyn yn erbyn yr ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.